Buradan çıkıyor. Ulan şu safe zone'a giriyor. Pardon. Hadi para. Vuruldu. Buradan çıkıyor. Hadi geliyor. Yanımın ucundan vurdum ya. Buradan çıkıyor. Öbür sayfa geçmiyordu. Ya geçeriz ya. Bizde yükseliyor. Seni ben mi vurdum? Kusura bakma. Yok abi. Şurada kafayı uzattın ya. Ben sana bir şey bakıyorum sanmıyorum. Ben de sıktım abi. Ben seni burada tekrar yapayım. Şuradan dolanıp yani. Aynen. Vuruldum. Oy.